Hujan angin ya, hujan angin yang mana terjadi saat ini di Kampung Cibadak, Kelurahan Andir, Kecamatan Bale Endah, Kabupaten Bandung. Nah, hujan angin yang baru saja tadi turun ya, sekitar 5 menit yang lalu, tampak terlihat ya angin yang menggoyang pohon yang ada di sini, yang juga di belakang sana, dan juga terlihat curah hujan yang turun juga tampak menyamping ya. Dan ini tadi kanopi rumah ya, ini menjadi terbuka seperti ini karena tertiup oleh angin kencang yang tadi turun menyertai hujan deras ya, yang saat ini masih terjadi, Tribuners. Nah, bagaimana saat ini di daerah Tribuners? Apakah juga turun hujan? Silahkan informasinya disampaikan. Nah, sementara di Bandung juga pada tadi malam ya, juga sempat hujan deras mengguyur Bandung, dan juga sekarang ini masih tetap hujan dengan intensitas tinggi disertai angin kencang. Terlihat spanduk di warung sana juga tertiup angin ya, dan juga ini tadi kanopi sampai terbuka. Pohon-pohon juga terlihat, ranting-ranting pohon. Oke, untuk informasinya, katanya di Cileunyi justru pada saat sekarang ya sedang panas. Silakan informasinya untuk daerah lain. Nah, di sini juga tadi sebelum hujan turun memang diawali dengan cuaca atau awan mendung ya. Awan mendung menyelimuti kawasan sini. Nah, namun sebelumnya memang cuaca panas ya. Cuaca panas hingga tadi duhur. Nah, namun setelah itu berubah ya, menjadi awan mendung di kawasan sini, dan tidak berselang lama baru langsung hujan deras turun seketika disertai angin kencang ya.